Motha pho suha, BJP pho suha, CPM pho tang diha, aro pho chwng chungmo de wngya bono chwng khakchangmo no phaiha sino. IPFT no khakchangmo no rono phaiha. Long live! Long live, long live! ATISA long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Thurampara, Simboa VC, o jaga o chwng tini kaisa joining program, 21 family ni 38 voters, 83. Oh, 83 voters, chwng tini oro joining nakha, borok Tipra Motha Party yakarwi borok tini IPFT bana romkha, borok chini borom gwnang Pranab Tripura no kwplai khlainani bagwi borok jotono phaibaikha. Haini bagwi ang sara Tripura ni Tiprasa rokno tei chini Notun Bazar Malbasani chini Tiprasa rokno joto jati no ang koinai, norok bo haino chini borom gwnang Pranab Tripura no IPFT party o jate vote rwui kwplai khlaiwi norok naidi waisa, bono bo chance rwdi, chwng saimano bo borok samung khai khaiya. Aboni bagwi tini chini o jaga bura buri okra chakra jotono phaiwi bono support khlaina phaio hwnkha khe norok khe bahai khe phaimaya tongnai ba. Haini bagwi norok BJP ta hindi, CPM ta hindi, Tipra Motha ta hindi, norok jotono phaiwi nai o jaga o chini IPFT o phaiwi bono logi rwdi. Tei jodi no norok bwskango phaimaya hinkhe bo ang request khlainai chini Tipra Motha tei chini BJP takhuk bukhuk rokno, CPM takhuk bukhuk rokno ang koinai, jate norok silent vote khe phano vote rwui kwplai khlaidi chini borom gwnang Pranab Tripura no. Aswkno sawi ang narwknai, hambai.